Goncagül! Ya önüme düşer, mahkemenin babanla sana vereceği cezaya razı gelirsin... ya da burada leşin çıkar. Öleceğim. Öleceğim belki ama sen de benimle birlikte öleceksin. Gökçe Hatun, iyi misin? Halime Sultan. Halime Sultan ölüyor. Çabuk, çabuk obaya haber verin, yardım getirsinler. Korkut Bey'imin katillerini bulduk. Neredeler Gökçe Hatun? Dere yatağının oradalar. Çabuk yardım getirin. Acele et, bir sedye getirsinler. Atı bana ver. Ya! Gebertirim seni! Öyle bakalım, soysuz avrat. Öyle kolay değil. Duru yengem gibi kolay lokma olmayacağım size. Can almak kolay mıymış? Göster bakalım! Gel bakalım, gel! Gündoğdumun gözünün içine baka baka sevdiğini söylemek kadar kolay mıymış can almak, göster! Onu çok sevdim ben. Çok sevdim. Senin lanetli inadın olmayaydı. Senin veremediğin bebeleri verecektim ona. Senin sevgin yere batsın. Şimdi kararını ver. Ya burada benim elimde öleceksin... ya da obada Gündoğdu'nun elinde. Karar senin. Halime, kızım. Allah'ım olma bu acıyı yaşatma yarabbim. Allah'ım. Kızım. Alper birazdan burada olur Erman. Tamam kızım. Halime. Halime yalvarırım, aç gözlerini. Allah'ım sen bize yardım et. Gebermeden evvel bir şey daha bilmen gerekiyor Goncagül. Karnımda Gündoğdu'nun